Vigilante vade transvetule silvas, obscur e frigide, plenate de umbras, mi amico le cercator, de veritate scelate, contos incognite e factos oblidate. Non obstante che protesta, le voce timente, che concretas molesta, falimento predicente, es che vos sape che trovarà le cercator tan valente, su via nunquam finirà, sin limite es su mente. Foras del silvas obscur, es le monte illuminate, coperite del celo azur, de flores imbracciate. Ibi le camino duce, del persistente cercator, e illac attende le pace, le facente un trovator. Grazie a tutti.